Ya ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö ci kɔn program rialikä kä ci yɛn a nhɔk ɣöö bä lɛ ji̱ kɛ yɛ kɛ riɛt Kuɔth. Amen. Ɛn walɛ ti kɔn kɛ message mi cia gua̱r kä poster. Yɛn a gɔ̱r ɣöö ɛn ruac na kɛ ciaŋ nhökä. Kɛ nɛy ti ci liɛŋ ni kɛ cäŋ dhieec kɛ thiaŋ, cäŋ bäkɛl ruɔ̱ŋ, cäŋ bäkɛl thiaŋ, madan. Kɛ nɛy ti ci liɛŋ ɛlɔ̱ŋ dɔ. Ala message lat kɔnɛ, lɛr ciɛ thiak ɛ bät cɛ thiak. Bumɛ. Duŋni walɛ kɛ thiaŋ ɛmɛ puɔth kɛ ram mi bi riet ti liŋ kɛ ciöt Jesus. Bible lat kɔnɛ, ɛn bä kulɛ ŋi̱i̱c, ci na ŋi̱i̱c kɛ nhök, ci gan mani kɔn kɛnɛ guani kɔn tin ci ŋi̱i̱c kɛ nhök, cikɛ ŋi̱i̱c kɛ nhök, ci kɛ nhök, ci kɛnɛ ŋi̱eec. Kui̱c ma ɛ Kuoth Nhial ɛ kɛ puɔth ɛ kɛ rep ɛ rɛy nhök ɛmɛn ci kɛnɛ ŋi̱eec, kä bi Kuoth Nhial kɔn naŋ kä ka̱m mi dɔ̱diɛn kɛ jɛ nhök ɛmɔ. Kɛ ɣöö nɔ, ala nhök ɛn bä bi luac thi̱n nhök di̱t ji̱dɛ. Nhök di̱t ji̱dɛ. Duŋni bä nhök bä ruac kärɛw. Kɛ nhiaŋ thiaŋ ɛmɛ bä ruac kärɛw. Nhök di̱t ji̱dɛ. But bä ruac kɛ nhök kärɛw. Kɛ ji̱ raan mi nhɔk i̱, mi nhɔk i̱ ɛ jɛ la naŋ thok dumɔ. Mi nhɔk i̱ bä ɛ jɛ la guuri mɔ. Mi nhɔk i̱ bä ɛ jɛn ɛ jɔc i̱ bi pek nhök min ci kamɛ bi ɛ jek. Kɛ nhɔk i̱. Ɛn bä ruac kɛ nhök kärɛw. Baibol ɛ go̱rɛ banɛ kuɛn mi ji̱ ram mi ti kuɛn banɛ kuɛn kä Baibol Jɔ̱ɔ̱n ɛ nhiam. Cio̱k 2 kuɛ la bɛth 15diɛn. Kɛ riet 15 cɛ lar ni. Cuarɛ ɣɔw jiɛkɛ mi nhɔk kiɛ ŋɔak diaal tin te rɛy ɣɔaa. Nɛy tin nhɔk ni ɣɔw ɛmɛ ci nhök Kuɔth in la Gua̱a̱r in te nhial te rɛydiɛn. Kɛ ɣöö tin diaal tin te rɛy ɣɔaa kɛ kɛn tin go̱r puɔ̱nykɛ. Kɛ kɛ ti go̱o̱r waŋkɛ. Kɛ kɛ ti liɛŋ naath rɔ̱kɛ kɛ. Bekɛ kä ɣɔw ɛmɛ. Cikɛ bekɛ Gua̱a̱r in te nhial. Ɣɔw kɛn nyin kɛ diaal bikɛ thuɔ̱k. Kä duŋni ɣöö nɛy tin ŋa̱l kɛ ruac Kuɔth bikɛ tëk. Amen. Cäŋ kɛl. Amen. Go̱rɛ ni raan bɛ ji̱th ɛ päl piny. Jɛn ruacɛ kɛ nhök kärɛw. Mi ci kuɛn ɛ Baibol mɛ. Cɛ nal nhök, nhök da̱ŋ rɛw. Min nhiamdiɛn kä nhök. Jɔ̱ɔ̱n cɛ nal nyuɔ̱th nhök ɣɔaa kɛ nhiam. The love of the world. Ala nhök wi̱c muɔ̱ɔ̱n kiɛ nhök ɣɔaa. Ɛ nhök bä kä nhök, ɛ kɛl kä nhök. Nhök wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ love of the Father. Ala nhök Gua̱a̱r in te nhial. Nhök wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ nhök Kuɔth kɛnɛ rɛw kɛn ca lat kä Baibol Jɔ̱ɔ̱n. Raan ɛ kärɛw. Mi nhiam ɛ ɣöö bɛ ɣɔw nhɔk rɛwdɛ kiɛ bɛ Kuoth bɛ nhɔk. Kɛn da̱ŋ rɛw kärɔ̱kiɛn ɛn raan kä kɔn i̱ diaal nyuri tëë nhök kɛl rɛy nhökni da̱ŋ rɛw. Aleluya. Kɛn da̱ŋ rɛw kɛl ci kɛn te gua̱a̱k kɛl. Kɛn da̱ŋ rɛw kɛl ci kɛn te puɔ̱ny ram kɛl. Kɛl kä ruaadɛ ɛ jɛn wä rɛy ran. Kɛl bɛ te raar kä nhök. Liŋ yɛn a gɔaa. Wiaa amen mi liŋ yɛn a. Kɛl kä ruaadɛ ɛ jɛn wä rɛy ran. Kɛl bɛ te raar. Mi nhiam ɛ nhök ɣɔaa la Jɔ̱ɔ̱n jɛn a jiök. Cuarɛ ɣɔw jiääk ɛmɛ. Cuarɛ nhɔk kɛnɛ ŋuak tin te rɛydɛ. Cuarɛ kɛ nhök. Ɛ Jɔ̱ɔ̱n kɛ buk Jɔ̱ɔ̱n. Cuarɛ ɣɔw jiääk ɛmɛ. Cɛ cɔl ni ɣɔw ɛ jiääk ɛmɛ. Ɛ jɛn cuarɛ ɣɔw jiääk ɛmɛ cuarɛ nhɔk kɛnɛ ŋuak tin te rɛydɛ. Kɛ tin te rɛy ɣɔw ɛmɛ kɛnɛ ɣɔw ɛmɛ. La tin nhɔakɛ rɛydɛ kɛ kɛn tin go̱o̱r puɔ̱ny rankɛ. Tin nhɔakɛ kä ɣɔw ɛmɛ kɛ kɛn go̱o̱r puɔ̱ny rankɛ. Kɛ kɛn tin guic waŋkɛ. Kɛ kɛn tin liak naath rɔ̱kiɛn kɛ kɛ. Ti kɛn kä nhök ɣɔaa ɛmɛ. Cɛ na kuɛ jiök di. Kuɛ Christian kuɛ kɛ lɛ jiök ce̱tkɛ mɛ jiök kɛ kɔn ɛ walɛ kuɛ na lɛ luäk ɣöö. Cuarɛ ɣɔw ɛmɛ cuarɛ nhɔk kɛnɛ ŋuak tin te rɛy. Amen, amen. Haleluya. Cuarɛ ɣɔw ɛmɛ cuarɛ nhɔk kɛnɛ ŋuak tin te rɛydɛ. Kɛ ɣöö tin te rɛy ɣɔaa tin nhɔk naath kɛ kɛ kɛn guic waŋkɛ kɛ kɛn nhɔk puɔ̱ny ran kɛ bä. Ɛ jɛn ni kɛn dɔɔk bä kɛ ɣɔw mɛ ɛ jɛ kua̱r la̱r kɛl ɛ Jɔ̱ɔ̱n kɛ buk Jɔ̱ɔ̱n. Min la̱r yɛ ɛ ɣöö ram mi nhɔk ɣɔw mɛ kɛl ɛ ŋuak tin te rɛydɛ ci nhök Gua̱a̱r in te nhial. Te te rɛydɛ. Ram mi nhɔk ɣɔw jiääk ɛmɛ kɛnɛ ŋuak in te rɛydɛ ala nhök Kuɔth. Min kualɛ cɔal i̱ nhök Kuɔth. Ɛ Baibol i̱ ram ɛmɔ ci nhök mi la nhök Kuɔth cɛ te rɛydɛ. Ko̱di nhɔk ni ŋu? Nhɔk ni ɣɔw jiääk ɛmɛ. Nhɔkɛ ni tin nɛn waŋnɛ kɛ. Nhɔkɛ ni ɣɔw kɛnɛ tin go̱o̱r puɔ̱nykɛ. Ɛ wa nhɔk gua̱a̱r in te nhial ram mɔ cɛ te. Aleluya. Ɛ kɔn kɔ thiec. Ɛŋa ti nhɔk gua̱a̱r in te nhial? Ɛŋa tëë rɛydɛ mɔ? Ɛŋa nhɔk Kuoth ɔ? Kɛ mi ni nhɔk gua̱a̱r te nhial rɛydu nyuɔth ni wä ji̱n nhɔk ni Kuoth. Ɛŋa nhɔk Kuoth ɔ? Kɔn diaal nhɔk kɔn Kuoth. Haleluya. Amen. Ram mi lɛ ni min ci gua̱a̱r ni Kuoth Nhial ɛ la̱tdɛ. Mi lɛ ni the will of God. Mi lɛ ni mi la car Kuoth. Mi lɛ ni mi la car Kuoth. Mi lɛ ni mi nhɔk Kuoth ɛ. Ɛ jɛn ni ram ɛmɔ bɛ tëk amäni cäŋ kɛl. Ɣɔw kɛnɛ nyin kɛ diaal bikɛ thuk. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw tin nhɔakɛ rɛydɛ kɛn diaal bikɛ thuɔ̱k. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw tin guic naath kɛ rɛydɛ ce̱tkɛ ti gɔw bikɛ thuɔ̱k. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw tin kua enjoy rɛydɛ la ti gɔw i̱ Baibol bikɛ thuk. Duŋdɛ a wä ram in ci bi thuɔ̱k. Min bi ti thi̱n ɛ täämɛ kä bi ti thi̱n mɔ mɛn cäŋ kɛl ɛ ram mi ti nhɔk gua̱a̱r in te nhial rɛy tɛkädɛ. Kä lɛt ni min ci gua̱a̱r ni Kuoth a la̱rɛ. Ram mɔ cäŋ kɛl. Nyɔk ni ram mɔ bɛ tëk. Amäni cäŋ kɛl mi cäŋ bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n guut ram mɔ cɛ bi li̱w kɛɛl kɛ nɛy ti bi li̱w. Ko̱di ŋu ti nhɔk gua̱a̱r in te nhial ti rɛydɛ. Kä lɛt ni min ta̱a̱ la̱rɛ ɛ Kuoth Nhial. Haleluya. Ala ɣɔw mi ci jiäk kä Baibol mi ca ɣɔw. Ca ɣɔw ni ɣɔw baaŋ tekɛ mi tëë jäl dee jɛn a ti thilɛ ni Kuoth ɣä kɛ. Haleluya. Baibol jek ala ca ɣɔw cɔl kɛ jɛn. Ca ɣɔw cɔl i̱ ko̱o̱t tëëkɛ jɛn kɛnɛ duël kɛ ŋu ciɛ jɛn cɔl, ciɛ jɛn ɣɔw tekɛ Baibol. Ala ɣɔw tekɛ jɛn kɛnɛ juaac kɛ pääm kɛnɛ duël ciɛ jɛn ɣɔw lat Baibol ɛ. Mi liŋ ɛ guɔ ciɛ jɛn ɣɔw ruac Baibol kɛ kui̱dɛ. Ala ɣɔw ruac Baibol kɛ kui̱dɛ min cɔl Baibol ɛ ɣɔw ɛ system of the devil. Ala system gua̱n jiöni mi lɛt wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn cɔl Baibol mɔ. Ɔ. Ko jiath ma tëë mi dee Kuoth rɔ ɛ. Ko mi ruac Baibol kɛ jiɛn. Ko ɣɔw ni ɣɔw dee kɔn cu lar mi kɔn kɔn tɛk dɔ̱ŋ. Ɣɔw ti jiɛn thi̱n, ti duel thi̱n, ti juac thi̱n, ti yiër thi̱n, ti ley duaar thi̱n, ti ti ŋuan thi̱n. Ɛn ni cualɛ ɣɔw. Ɛ ɣɔw di kiɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. But ala ɣɔw mi tëëk ɣɔw mi ci tëk Baibol mi ca wä i̱ wee rɔ kä ɣɔw. Ca lo̱n ɣɔw wee rɔ gua̱a̱ mi ti jiath thi̱n. Ca lo̱n ɣɔw wee rɔ gua̱a̱ mi ti yiër thi̱n. Ca lo̱n ɣɔw wee rɔ gua̱a̱ mi ti duel thi̱n. Luɔt kɛ ni ɣɔw wee rɔ kä system of the world. Ala system of demon. Mi lɛt wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi la system gua̱n cäŋni wee rɔ thi̱n kɛ ɣöö jɛn cuɔl Baibol mɔ. Ɔ. Ɛ jɛn Baibol. Haleluya. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ system. Ala gua̱n jiäkni lɛt rɛy jɔam kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. System ni kɛɛliw gua̱n jiäkni lɛt rɛy jɔam kɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Thilɛ gua̱a̱th wä thi̱n kui̱c wi̱c. Wä wi̱c la Baibol ɛ system muɔ̱th. Ala system kuäärä gua̱n jiäkni mi lɛt wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ jɛn cɔal Baibol mɔ. Ɛn walɛ ni ti ŋuan kä kɔn Christian kui̱ kɛn system, kui̱ kɛn system ɛmɔ. Ɛn ɣöö mɛ system mi lɛr kɛ jɛ, jɛ nɛ. Ta̱a̱ kulɛ wen system ɛmɔ mɛ cualɛ ɣɔw kɛnɛ nyin kɛ diaal kul ti kual la rɛy dɔ̱dɔ̱ bikɛ thuk. Kɛ ji̱ lar kɛl ɛn ɣöö ɛn system ɛmɔ mɛ lɛr kɛ ɣɔw mɛ te ni ti rɛy dɔ̱mɔ. Ni di lat kɛ ɣɔw mɔ kä nhɔakɛ jɛn system mɔ. Mɔ gua̱a̱r in te nhial cɛ te rɛydiɛn. Kä ji̱ lar kɛl kɛ ram mi ci nhɔk gua̱a̱r ni Kuoth rɛydɛ. Ɛ kulɛ te nhɔk diɛ rɛydɛ. Mi ci te, mi te nhɔk gua̱a̱r rɛydɛ te nhɔk ɣɔaa tëëni tëë rɛydɛ. Nhɔk ɛ jɛn jiök yɛ nhɔk tëëkɛ rɛw, tëëkɛ nhɔk wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ nhɔk gua̱a̱r ni Kuoth. Kä kɛn ti di kɛ kɛn ci nɛy diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛn dääk kä thi̱n. Tëëkɛ group in nɔŋ ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ group in nɔŋ ni Father. Kɛnɛ rɔw. My question. Kulɛ te rɛy nɛy ti kiɛn kɛn nɛy ti nhɔk ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ nɛy ti nhɔk ni Kuoth. Tin lat kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ kɛn go̱o̱r puɔ̱ny ran kɛ. Kɛ puɔ̱ny min go̱o̱rɛ ɛ jɛ lɛ ran. Min lɛr puɔ̱ny yɛ ji̱ ɣöö di ila ɛ system duŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Kɛ wa tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ kɛn nɛn waŋkɛ kɛ kɛn liak na rɔ̱kɛ kɛ kɛn nyin puɔ̱ny ran. Ala Lucifer mi la gua̱n jiäkni nhökdɛ lɛtdɛ kɛ puɔ̱ny lɛtdɛ kɛ ɣɔw. Kɛn a rɔ̱k rɔ̱kiɛn. Lucifer nhökdɛ tëëkɛ puɔ̱ny ran kɛnɛ ɣɔw. Haleluya. Ɛŋu nhɔk i̱ lo̱ŋ tɛ, mi nhɔk i̱ lo̱ŋ ɛŋu? Ɔ kɛn i̱ nyin kɛ bikɛ thuk. What is the system? Ɛŋu la system duŋ wa? Okay. A ji̱ mɛn nyɔk system duŋ wa. Bi kulɛ ŋa̱c ji̱ te wa wu lɛ rɛ kɛ system mi jiɛɛk, mɛn ɣän dee bi raar rɛydɛ. Kä Bible nyuuth 18. Liŋ system wec muɔ̱ɔ̱n bi kulɛ ŋa̱c i̱ ɣöö mɛ jäl mɛ te jäl kɛ system adiɛn. Jäl kɛ channel adiɛn. Kam ni nhial, kam ni nhial. Pɛn Babilɔn. Pɛn Babilɔn. Kɛ kɔr kä mɛmɛ. Kɛ kɔr kä mɛmɛ. Cua jiɛk nhial dɔ̱diɛn nɛn. Cua jiɛk nhial dɔ̱diɛn cua nɛn. Mi tëë piny nhial. Mi tëë piny nhial. Tëëkɛ luaŋ mi di̱i̱t. Tëëkɛ luaŋ mi di̱i̱t. Kä cuɛ piny mɛr kɛ gɔɔy buɔyädɛ. Cuɛ piny mɛr in jääk kɛ gɔɔy buɔyädɛ. Ciöt kɛ jɔw mi di̱i̱t. Kä cuɛ ciöt kɛ jɔw mi di̱i̱t ɛn tɛ mi bum wee. Wee. Cɛ pɛn, cɛ pɛn ɛn Babilɔn in di̱i̱t. Cɛ pɛn, cɛ pɛn ɛn Babilɔn in di̱i̱t. Cɛ la ni gua̱a̱th cieŋä kun mi ti jiäk. Cɛ la ni gua̱a̱th cieŋä kun mi ti jiäk. Ɛ gua̱a̱th cieŋä di̱t. Ɛ gua̱a̱th cieŋä di̱t ti jiäk. Kɛ ɛ gua̱a̱th leni diaal tin jiäk. Ɛ gua̱a̱th leni diaal jiäk bä. Kɛ ɣöö ci do̱r diaal yɔ̱ŋ kɛ kuaŋ. Kɛ ɣöö ci do̱r diaal. Liŋɛ gua̱a̱. Kɛ ɣöö cɛ do̱r diaal yɔ̱ŋ kiɛ cɛ do̱r diaal maath kɛ kɔaŋ lärä mi jiääk. Kä ci kuäär wi̱c muɔ̱ɔ̱n lel a kɛ jɛ. Kuäär wi̱c muɔ̱ɔ̱n diaal cikɛ lel a kɛ system duŋ Babilɔn. Kä ci ji̱ ko̱kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n ria̱ŋ kɛ nyi lɛrädɛ. Ci ji̱ ko̱kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n la business min la nɛy ti kä business. Ɛ wa kä nɛy tɔ̱ kä cikɛ ria̱ŋ bä kɛ system duŋ Babilɔn. Kä cua jɔw dɔ̱diɛn mi ben nhial liŋ wee. Ɛn cua jɔw dɔ̱diɛn mi kulɛ ben nhial cua liŋ wee. Bia raar kä jɛ lo̱o̱ nɛɛkä. Bia raar kä jɛ. Kɛ ɣöö ci yɛn rɔ, ci yɛn rɔ bä mat dueerikɛ. Kɛ ɣöö yɛn cia rɔ bä mat dueerikɛ. Kä cia rɔ bä mat rɛy riŋnikɛ. Kä cia rɔ bä mat rɛy riŋnikɛ. Kɛ ɣöö ca dueer kɛ dol. Kɛ ɣöö dueer kɛ ɛn Babilɔn ca kɛ dol. A räth kɛ ni nhial. Räth kɛ ni nhial. Kä ci Kuoth jiäk kɛ tim. Kä ci Kuoth jiäk kɛ tim. Latdɛ jɛ kä mi ce̱tkɛ mëë cɛ lät kä yɛ. Ba lät kä mi ce̱tkɛ mëë cɛ lät kä yɛ. Kä cuɔlɛ jɛ ikä kɛ rɛw kɛ kui̱ lätnikɛ. Haleluya. Kuɔ päl haleluya. A baŋä ji̱ walɛ go̱o̱r ci liŋ. Haleluya. Ram mi liŋ a wä amen. Wurɛ my friend. Dämaar kä nyima ɛ walɛ baŋä ji̱ go̱o̱r ci liŋ. Haleluya. Kɛ ji̱n guic ala ji̱n ɛn mi nan cɛ jiök wi̱c muɔ̱ɔ̱n kua symbolize ni system duŋ demon lät wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ca lun ni jɛn kɛnɛ yiër. Luɔt kɛn ni ta̱a̱ tekä gua̱n ala ta̱a̱ ɛn bi kuäär gua̱n jɛn ni move kɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn cual kɛ mɔ world kiɛ ɣɔw. Babylon luɔt kɛn ni world. System duŋ kuäär ɛmɔ bi lät wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Wi̱c ni guic jɛ ta̱a̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ala bä ka wi̱c muɔ̱ɔ̱n te maath kɛ kɔaŋ lɛr ɛŋa duŋ Babylon. Yɛn kuan tëëk duɔ̱ɔ̱r a liak te Kuoth kɛ mi ken maap. A liak te Kuoth mi ken maap. Wur a liak te Kuoth mi ken maap. Kɛ Jesus. Te maap. Haleluya. Te maap. Ɛ love. Ɛ nhök nath kɛ jɛ kɛ ɣöö nath tëë jɛ na maap. Amen. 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 Haleluya. Te math. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n te math bä gua̱n lɛ bä lɛ ti kua̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n cikɛ math bä. Ci nɛy tin cio̱o̱k rɛy cikɛ tëëdɛ cikɛ math. Ci Kuoth nak lɛ jiök bia raar kɛ jɛ cuarɛ mat bia raar kɛ jɛ lo̱o̱ nɛɛkɛ. Kɛ bi däk kɛ ben kɛ cäŋ kɛn. Ji̱ raar kɛ lo̱ŋ Kuoth ni nɛɛkɛ. A walɛ Kuoth ni lo̱ŋ ji̱ ɣöö come out of the Babylon. A walɛ Kuoth lo̱ŋ ji̱ bi raar wee rɔ kɛ ɣɔw. Wee rɔ kä Babylon. Ɛn ni gua̱a̱r rɛydu kɛ ɛn Babylon ɛmɛ kiɛ ɣɔw guic ɛmɛ bɛ pɛn kɛ cäŋ kɛl. Ɛŋu kɛn ni pɛn bɛ raar. Haleluya. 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 Jɛn na baŋ rɛw a ji̱ na jäl baŋ. Cɛ tiɛ loŋ. Jɛn na baŋ wala ji̱ na jäl baŋ. Kä ram mi jäl baŋ tɛ kä New Land mɔ thilɛ ben dee wec a math wala dee wec a yɔ̱ŋ. Dee kɔn jiök di. Kɛ kɛ rɛw dee kɔn loc ma nyam. Cɛ math kɛ kɔŋ. Rɛwdɛ cɛ yɔ̱ŋ. Mɛni ji̱n di lar nɔ. Kɛ päl ɛn ɛ dee mi kamɛ bi̱i̱ŋ ɛ ti raar kɛn diaal. Kualɛ jiɛɛn kä Agirpa wakä dal koc. Dee yɛn diaal lar ɛ buny cɛ yɔ̱ŋ. Mi kɛn ɛ yɔ̱ŋ cɛ maath. Mi kɛn ɛ maath ca lɔc wal. Aleluya. Ɛn ni jɛn dee yɛn yalä. Cɛ maath. Cɛ yɔ̱ŋ kiɛ ca lɔc ŋuan. Kɛ ɣöö cɛ lɛ ja̱l i̱ ba̱a̱ŋ ni kɛ puɔ̱nydɛ kä jɔɔcɛ Kuoth mɛ jäl na wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ lɛ jäl na kɛ piɛni. Ŋäc yɛ kuaŋ naŋ ji̱ kä mi ci gör. Mi kua yio̱w wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ math kuaŋ Babilɔn ɛn te wi̱c muɔ̱ɔ̱n, wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn te wëë kä ɣöö bi kɔn diaal gɛr kä ɣöö banɛ ja̱l kɛ lɛw. Prove me wrong. A thuɔ̱k wala ci thuɔ̱k. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn te kɔn diaal kɛ kɔn run naŋ rɛw kiɛ run naŋ tɔk. Bi ŋuan ni jäl lɛw. Kɛn ni jäl kɛ pi̱i̱ni. Aleluya. Aleluya. Kɛ ɣöö miɛn jiök ji̱ tɛm mi ci guic gua̱th ni te kɔ̱kiɛn adɛ. Aleluya. Di ram jɛl kɔn. Okay. Gua kua Africa kɛ ŋuan beni kɔn, nhɔk kɔn beni. But kä ɣɔɔ dhɔl wäl in thia̱k, ɣɔɔ dhɔl wäl in tɔ̱diɛn. Beni go̱r kɛ lo̱kdiɛn. Aleluya. Nɛmɛ ɛ system duŋ wec muɔ̱ɔ̱n mi lät kä Babilɔn. Mi go̱r kɛ ba ŋɔak diaal bakɛ riet kɛ bi raan bɛ jɔɔc bi puɔ̱c ran bɛ jiɛɛn. Kɛ mi ci puɔ̱c ran jiɛɛn bi ciaŋ dueer mi di̱i̱t bɛ duɔ̱ɔ̱r rɛy tɛkdɛ. Nɛmɛ kɔŋ lɛrɛ. Ɛn la ti diaal ɛ tɛ mi ji̱n guic wi̱c muɔ̱ɔ̱n cakɛ ko̱n nɛk kɛ lɛr. Kɔŋ ca ko̱n nɛk kɛ ŋu kɛ lɛr. Ɛn duɔ̱ɔ̱r kɛ li̱w tɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca ko̱n nɛk kɛ ŋu kɛ lɛr. Kä ji̱ lar kɛn. Kä wi̱i̱ ni ti ca däk. Sodom kɛnɛ Gomora da̱k yɛ ŋu? Aleluya. Sodom kɛnɛ Gomora da̱k yɛ ŋu? Ɛ wec ci naath wä nhɔk ni ŋu? Ni lɛɛr. Aleluya. Tëë la̱t kɛ kä Sodom ɛ tuɔɔkɛ la̱t kɛ wi̱i̱ rɛ kɔn thi̱n. Wala ca la̱t kɛ. Ji̱ Sodom cikɛ jiɛɛn kä dɛrɛ jan ca la̱t Kuoth cikɛ wä kä dɛrɛ ja kä system bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ku gua̱n ji̱n kɛ compete kɛ yɛ. Ci kɛn jääk nhial, jiök kɛn jääk nhial i̱, jääk nhial bia. Go̱o̱r kɛn i̱ puɔ̱ny jääk nhial. Ci kɛn män Sodom lo̱k, kɛn gua̱a̱r Sodom lo̱k, cikɛ wä go̱o̱r i̱ jääk ti kulɛ ben i̱ kɛ nhial. Ɛn i̱ cɛ jiɛɛn kä mi te raan thi̱n. Aleluya. Cɛ jiɛɛn kä mi te raan thi̱n. Ala bä ka cɛ jiɛɛn kä system in dee kulɛ tek raan. Cɛ wä kä system bi li̱w raan. Kɛ ɣöö cikɛ jiɛɛn kä system in dee raan tekɛ jɛ, cukɛ ku go̱r puɔ̱ny jaakni. Jaak ti tekɛ power mi gɛɛr power in. Ci lɔɔk jiök bɛ kam nyiɛkä, nyiɛkä ti tekɛ wecdä gua̱a̱mɛ, tekɛ kɛl kɛ gua̱a̱mɛ, ken kɛ mi te kɛl kɛ wuni. Aleluya. Gua̱n ran ŋäc ran, gua̱n kɔn te ŋäc kɛn kɔn. Guur dee ji̱ di päl dee. Guur dee ji̱ di päl nɛmɛ nyarä ci, nɛmɛ ci nyarä ci dee jɛp, dee di päl. Aleluya. Lɔɔk ŋäc nyiɛkä jɛ kɛ jiök nyiɛkä ti gɔw ti ba kam yɛ gɔw ken kɛ mi te kɛl kɛ wuni. I̱ kɛn i̱ ci nɛy nyier a topɔ ci nɛy kɛ go̱o̱r. Gua̱n in puɔ̱ny kɛn ja̱a̱k. Ta̱a̱ ku jiök kɛ ci ja̱a̱k ku ci kɛn cikɛ lɔr nyan ci kɛn lɔr ku jiök ku bɛ rɛc, ku bɛ rɛc. Ɛn nɛy ku rum kɛ kɛ. Aleluya. Ku min bɛ rɛc lɔr ɛn nɛy ku min rum kɛ kɛ. Mi ja̱a̱k lɔr ku lɛ käp ben ja̱a̱k ni nhial cukɛ cu cɔr. Cua yɛ moc mi riaw waŋ kɛn mi cikɛ gui̱i̱. Cua lɔt cu naŋ ni kudiɛn. Jiök yɛ kurɔ wuɔc ɛ gua̱a̱. Ɛ puc ɛ ŋäc yɛn ɛ la jaŋ mi wä kɛ kä Sodom Gomora. Wa kɔn päm ni wä ti la kä Sodom Gomora mi kɛ thuɔ̱k ɛ puc ɛ. A kua mi ni guic bɛ a ku wä ni ja̱a̱k bi kɛn wä guic. Ŋa̱c kɛ kɛ nhial ba tak wa kua ja̱ŋ ni puɔ̱ny ja̱ŋ ni ba ku lɔ ŋa̱c mi kɛ thuɔ̱k. Cua ku ŋɔ̱ŋ ni kɛ. Aleluya. Mi a ca ŋuɔk kɛ ji̱ kɛ lɔr ku jiök kɛ gua̱a̱ jɛn gua̱a̱dɛ. Mɛ bilɛ pen dakɛ walɛ Sodom Gomora. Cɛ bi lɛl mi bä nhial cua lɔr jiök ku rɔ wä. Ala mac yi dakɛ Sodom däm ni jɛn ci mɛ dee nhial ku lɛ dɛm a kɔn tɛ. Ku lɛ dɛm ala mac. Ti ram dee ni jiök ku lɔkɛ. Aleluya. Babilon lɛ dee kɛ system dueerɛ tɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n däm ni kɔn thok tɛ. Ala nhök mɔ tɛ ɛn wä bir mi ce̱tkɛ nɔ tuɔɔk tɛ tuɔɔkɛ. Amen. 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 Tuɔɔkɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɛ wek bi tekɛ freedom. Amen. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n tɛ wek bi tekɛ ŋu? Bi tekɛ freedom. Bi tekɛ freedom. Ɛn mɛ ŋuak mɔ di choose bi lɛli. Bi choose whether mi gɔaa wala mi jiɛk ɛ latdu. Haleluya. Haleluya. Nhök Kuɔth in ca lat kä buk Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 3 ɛn ɣöö kɛ ɣöö nhök Kuoth ni diaal lo̱ŋ cu gat mi kɛl kärɛ jak. Kɛ ɣöö ram wec ɛ ŋäth cɛ bi li̱w. Bɛ dek kɛ dek mi thil pɛl. Nyuɔth kɛ ni ɣöö bi nhök Kuɔth wä rɛydu kɛ Yecu. Mi ci nhök ɛmɔ wä rɛydu ɛ wa ci bi li̱w bi dek kɛ dek mi thil pɛk. Min kulɛ bɛc kä kɔn Christian ni. Kɔn ti kɔn kɛ rɛw. Ca kɔn ŋäc kui̱ kɛl. Mi te wä guɛc ti kɔn te ŋäc ni. Te kɔn kɛ rɛw. Kuɛ ca kɔn ŋäc kɛ ɣɔw. Kä ca kɔn ŋäc kä kuäär Kuɔth. Nhɔk kɔn ɣɔw kä nhɔk kɔn Kuoth. Haleluya. Kuäär tin lat Kuoth kɛ wä cuarɛ kɛ nhɔk kɛ kɛn nhɔk kɔn. Especially kɔn ŋuɛni nyiet kɛnɛ ŋuɛni dhɔli. Ala gua̱n jiäkni cɛ rɔɔdɛ riet kɔn. Ku ŋäcɛ jɛ kɛ kɔn tekɛ future mi bäärɛ. Mi dee do̱r luäk kä dee rɔ rialikä. Bɛ kɔn yar ŋuɛni kɛ nhiam kɛ bi tëkdiɛn kulɛ jiäk. Bɛ do̱r kɛɛliw bɛ cu yar. Bi tëk kɛɛliw bɛ cu jiäk kɛ ŋuɛt. Ɛ tɛ ala jiäk diaal tɛ. Cieŋ ni man ni kɔn kɛnɛ gua̱n ni kɔn tin kui̱ kɛn kɛ bä kɛ lɛ kɛn diaal bar kɛ kudan. Haleluya. Ala tɔ̱tɔ̱ ni ti dee kɛ kulɛ gɛr kɛ ŋa̱ni. Ka luɔcɛ kɛ ŋa̱ni dee kɛ gɛr. Ɛn kɛ kɔn dee na gɛr. Ɛn kɛ kɔn dee na nyuɔth wä jiäkɛ. But na kulɛ nyuɔth wä jiäkɛ ni ti kɛ kɔn pa̱ny kɔn rasu ti kɔn. Ba kɔn liŋ. Ɛ ram mäth kɔn jiök mäth kɔn yu mäth kɔn. Dee ji̱ liŋ. Ci dee liŋ di ko̱ ŋäc jɛ mäth yɛn kɛ kubac kɛn. Di wä jiök pɛl kubacdu kä ŋäc kubacdu. Ci dee liŋ. Bible cɛ lat kɔn päŋ ɛn ɣöö mi ken raar rɔ gɛr cɛ ram mi dɔ̱diɛn bi wä luäŋ ɛmɛ gɛr yɛ. Mi ken ni mɔ pɛl ci ram mi dɔ̱ŋ bi jiök pɛlɛ. An kɔn yɛ pɛl kɛ nhiam bi gɛr ɛ kulɛ. Ɛ Yecu kä mi ciɛ bi pɛl. Ci nhök gua̱a̱th rɛydu. Ala te kɔn young people. Ɛn ni ma lat kɛ wi̱c muɔ̱nä ku kɔn contribution. Amen. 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 Ɛn ni ma lat kɛ wi̱c muɔ̱nä contribution. Kä kɛ kɔn bä, kɛ kɔn bä rɔ bi yuɔr bä luɔk kɔn. Ɛ pal ɛ puc. Ɛ pal. Ɛ pal. Kɛnɛ di la wä kä pal tɔ. Ɛŋa la wä kä pal? Thank God. Kɔn diaal ci kɔn wä kä pal ni. Haleluya. Ɛn ruacɛ kɛ yɛ la Christian. Mi cikɛ kɔn Christian bä mac la piny. Bä nyuur. Ci kɔn bi liŋ. But mi kɔn Christian ba la yɛ. Ci kɔn thiec kɛ ni di la wä kä pal ni tɔ. Ci kɔn te raan ci kä tuɔk a pic dee kɔn te raan. I̱ di kɔn lat kɛl. Party a system of the world. Mi ba ciaŋ kuäär muɔth wä lat rɛydɛ. Ɛŋu naŋ ithin? Dee kɔn i̱ jiök iŋu naŋ ithin ko lät ɛ wal lat guamɛ mɛ ji̱n nhɔk i̱ gui̱diɛn. Liɛŋɛ di gal nhɔk i̱ gui̱diɛn. Ni di duny guamɛ duany ni pul Kuɔth wala duany ni pul ŋa? Okay, kä guaŋdu ɛ jɛn jiök Baibul na mi naŋ waŋdu ji̱ kɛ duer. Ŋuani wä bi lɛli bi ɛ lɔn. Kä wä bɛ kɛn ji̱ bi wä rɛy kal. Kɛ ti bi wä kɛ pal tɔ. Thilɛ ciöt Yecu wä bi liŋ kä pal yɛ lɛm. Kɔn i̱ diɛl i̱ kɔn wä pal ni mi da̱ŋ. Te ciöt Yecu mi am cɔl. Haleluya. Te ciöt Yecu mi am cɔl. Thilɛ ciöt Yecu. Ala kɔn ta̱a̱nɛ kɛ dɛk. Da̱a̱n ni nhɔk wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ nhɔk Kuɔth. Banɛ rɔ kulɛ wä kui̱ kɛl. Banɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n nhɔk kiɛ banɛ Kuoth nhɔk kɛn da̱a̱n rɔ. Ɛn ni raan kä kɔn rɔ lɛ bɛ kui̱ kɛl. Mi lɛ bɛ rɔ kɔ wuthin. Kä mi lɛ bɛ rɔ kɔ Kuoth wuthin. Party. Mi nhiam thin a kɔn. Rɛwdɛ do̱c. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ lɛr. Haleluya. Okay. Kɛn diɔ̱k ɛ ti tɛ. Kɛn diɔ̱k ɛ ti. Gɔw kɛ ji̱ wala jiɛk kɛ ji̱? Jiɛk kɛ ji̱ Christian dɛ wala gɔw kɛ ji̱? Kä ŋu dee wul naŋ thin. Mi nhiamdiɛn mi ciɛ ciöt bi wä thi̱n nhɔk ɛ bi wä do̱c kɛ raan. Haleluya. Ji̱ la ram kä party mi ciɛ ciöt bi wä thi̱n mi nhiam wä do̱c ni raan. Ɛn liŋɛ dɛ. Mi ciɛ ciöt bi wä kä party wä do̱c ni. Cu nyur wi̱i̱ kɔm cu kɔm thɛr baŋ. Mi ciɛ ciöt bi wä kä party mɛn kɛ kɔm cu nyur baŋ ca ram ci mɛth ko̱r. Mi ciɛ ciöt bi wä kä party mi wä te wut mi kɛ tetdu naŋ i̱ duel ti jɛn ciöt wä. Ɛ kɛn ŋuɔ̱t da̱ŋ diɔ̱k. Haleluya. Kɛn ŋuɔ̱t da̱ŋ diɔ̱k thilɛ kuɔn ŋuɔ̱t dɔ̱ŋ kɛn da̱ŋ diɔ̱k lɛtkɛ. Tëë ram mi ti thi̱n bɛ la̱t i̱ gɔaa. Haleluya. One. Ɛŋu la kɔn. kɔn go̱o̱r ba ka̱m ŋuɔ̱k go̱o̱r ba car ba bak ba i̱ kɔn jiök mɛn kɔn ba kuɔ̱k ma bi nhɔk. Ɣöö yɔm wi̱i̱ math ɣöö ka ŋäci bi mac bi lɛli bi luth. Cä ŋɛ̈l mi ji̱ jiɛk kiɛ dee ŋa̱c di ɣöö ŋa̱c piny bak. Kä nɔmɔ gua̱a̱k kä Kritho. Aleluya. Cuarɛ ɣɔw jiɛk ɛmɛ nhɔk kɛnɛ ŋɔak ɛ ti rɛy ɣɔw. Do not love the Babylon. Ɛ kɔn Babylon ci nhɔk. Kä nhɔk kɔn luɔk. Ŋɔŋ rɔ kui̱ kɛl. Nhɔk kiɛ nhɔk nɛ kɔ. Rɛw ti jiɛk ɛ kɔn. Cä nɛn bä yɛ mɛ ya nɛn kä party. Mɛ ji̱n di wä liŋ duel ɛ ti thi̱n. Ay, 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 cɛ puɔ̱ny ben kä party. Cɛ duny kɛɛl kɛ ŋa̱k kɛ ŋa̱k. Cɛ maath kɛ kɔŋ in di̱t cɔl imɛ. Mak dee ji̱n welcome to the kingdom. Ɛn dee ji̱ thur. Kɛ kuan mi tɔt go̱o̱k duc a ji̱ thur. Yɔr ni ŋi̱ media. Ɛŋu lɛ kɛ na puɔth kɛ jɛ mi ran Kuɔth wä gua̱a̱. Ɛ wä ŋäc kɛn ɛ diɛ. Raan Kuɔth mɔ mi te gua̱a̱th bɛ thi̱n ciɛ gua̱a̱th. Mi ɛ ben thi̱n a kua lar nɛɛk yɛn ɣöö. Haleluya. A kua lar nɛɛk yɛn cɛ ben kä jɛ nɔm. Dee yɛn te diw mi cia bi̱i̱r nɛn ti te. Dee yɛn lɛ te diw. Ɛn ɛ i̱ bi dɛn mi thuɔ̱k. Nyuɔth kɛ ni ɣöö ca kuäär kɔ ca lɛli ca expose kɛ ji̱. Nyuɔth kɛ ni ɣöö gua̱a̱th mɔ ciɛ ŋu ciɛ gua̱a̱th. Cu nyɔk wä thi̱n nyɔk kɛ ciöt Jesus. Ran cu nyɔk wä thi̱n kɔn kɛ ciöt Jesus. Pɛlɛ. Amen. Ŋäc ci däŋdɛ. Liŋɛ gɔaa. Ko dɔny tini dɔny kɔn a bul mi. Ɛn tini ci dɔny kɔn. Ma ŋäc ci däŋdɛ. Liŋɛ gɔaa. Lar ni yɛ system of Babylon. Ɛn liŋɛ nɛ gɔaa. Cuarɛ dɔl kɛ kɛ bia wä thi̱n. Ɛ kɛ bi Yecu raan jiök mi ci puɔ̱ny ɛ lat yɛ kɛ PCE. Ɛ liŋɛ gɔaa. Yecu ben jiök puɔ̱ny mi ci lat yɛ kɛ PCE ci na wä kɛ pa̱thni. Ɛŋu mi kulɛ ŋuɔ̱th thi̱n yɛ. Ji̱ lar kɛl. Jiɛk ɛlɔ̱ŋ ɣöö ciɛn bä nɛn kä bi ram kä biɛ wä nɛn. Ca wä mo̱o̱k Kritho jɔɔc bi kɔn diaal jɔɔc kɛ jɛ kɛl. Rɛy ŋukɛ rɛy puɔ̱ɔ̱yɛ. Kɔn ɛ kɛ naath ci bi jɔɔc kɛl ɛ Kritho. Kualɛ jiök ni ji̱ bi puɔ̱ɔ̱rɛ kɛ naan jɔɔc. Ɛ kɛ nɛy tin wee kɛ ŋɛ pɛl nhɔk wee bi jɔɔc ɛ tɛɛ. Ala ram mi nhɔk Kuoth kɛ gua̱a̱thdɛ kɛ run wä na pɛl kä screen duŋ kuäärä Kuɔth bi jɔɔc. Mi cal kɛ ciöt nɛn ɛ wä kɛn ɛ tɛɛ cäŋ walɛ kä kɛ ciöt pak kä ca wee kɛ pay diɔ̱k ba ciöt nɛn kɛ kiɛn nyɔk ɛ nuuni. Di wä kɛ pal i̱ kui̱c. Aleluya. Di wä kɛ pal i̱. Bat ji̱ lar kɛl. Nɛla ciöt ti jalɛ kɛ kɛ kɛɛl kärɔ. Thilɛ kɛ wä balɛ tɛn ba ciöt kɔ kiɛn nyɔk. Thilɛ kɛ ciöt kɔŋ bä. Ci Bayböl na jiök ŋu a ciöt na thil mi kin ciöt liŋ. Ŋäc ni jɛ ɣöö. Ala jalɛ kɛ kɛ kɛɛl. Aleluya. Kuay. Wuni duac ni bul kɛnɛ. Aleluya. Dɔny bul kɛnɛ kä lot ni jɛ wä dɔny ni bul kɛnɛ. Cu jɔc kɛ rɛw. Jɔc ni luaak Kuɔth kärɔ. Cu jɔc luaak Kuɔth kä jɔc kɔ. No, nɛmɛ system of the world. Bɛ thok. Kɛ nɛy ti kɛ puɔl dɔ. Ram mi tekɛ screen. Ram mi tekɛ screen. Ɛŋa tekɛ puɔl? Ram mi tekɛ screen gari. Te yɛn yal screen. Puɔl diaal dee bä la tekɛ jɛ ŋi̱ci rɔ̱diɛn. Ci wä bi na ruac kɛ rɔ. Ba system min kuäärä mɔ ba la rɛydiɛn. Jɛn purpose ɛn duɔl la jɛ kɛ luɔt. La jɛ kɛ wä bi na ruac kɛ jɛ. La jɛ kɛ wä bi system wec muɔ̱ɔ̱n bä bä wä rɛydɛ. Kɛ ba na yar ba yar duɔl. Tha̱a̱ŋ a bɛ dee yar kɛ ni duëlikiɛn. Kä yar kɛ telephone. Amen. Amen. Miɛn ciakä puɔ̱ndu. Dee Chris Brown jek. Aleluya. Dee 6ix9ine jek. Dee Jay-Z jek. Ŋa? Kuk lɛ ŋäcni. Aleluya. Ŋäc ji̱ ni. Aleluya. Dhɔl kuɛn ti ŋa̱c kɛ go̱o̱m mëë ka̱n ben luaak Kuɔth ŋa̱c kɛ. Ala 6ix9ine mɛ pay lɛ pay bi jek kɛ luɔt jɛ gɔr 6ix9ine. Ɛn a jiök min malɛ nɔ ŋun lɛ 6ix9ine ka wä Samari ko la kuɛ tɔr kɛ diɛ raar. Kan video ni kɛ mi nɛ. But tɛ ti ni ŋäc. Ŋäc ji̱ video ni ma nhiam. Ŋäc ji̱ title diɛɛdɛ. My friend, love God. Hallelujah. Ɛ yɛr dun. Bi ta la telephone. Lat jɛ kɛ system bi wec muɔ̱ɔ̱n mi bi na ruac kɛ jɛ kä ba raan yar yɛ. One of the book. Facebook cɛ rɛ kɛ mi gua̱a̱th ɛ jiɛn, but ca jiɛn rɛy. YouTube cɛ rɛ kɛ mi gua̱a̱th ɛ, but di mi jiɛn rɛy. Wala ka̱a̱c kɛ. Ɛn ci yɛn kɛ ɣä ka̱n ɛ buny Facebook. Ɛn mi ci yɛn ɛ, ɛn mi ci yɛn kɛ tur ni. La mi gua̱a̱th nɛn kɛ ni mi jiɛk kɛ. Ɛn tëë mi la lɛ la bäkɛ puɔl mi baaŋ ɛ. Kuci ɣöö per ɛ your friend wala ŋu. Ɛn la kɛth rɔ ben. Ba la biri ka. A system of the world. Ŋäc mi luɔt, ŋäc mi no̱o̱ŋ jɛ jɛ kɛ bi nɛn. Go̱r ni your mind. Gua̱n yɛn ŋäc jɛ tɛ i̱ ci wä kä Facebook tɛ. A tɛ mi ti ruac thok dɛ ŋäc jɛ kɛ nɛy da̱ŋ dikɛ te kä Facebook kä Gambɛl. Kä Facebook i̱ wä ci wä thi̱n tɛ. Facebook ala ŋa̱t kɛ liw. Thur ni diaal ca puɔth ŋa̱ gui̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ liw ŋäc ci muɔ̱ɔ̱n kɛ diaal. Bɛ duɔ̱r ni nööŋ ni go̱l go̱o̱r ji̱ kuec a tɛk. Bɛ yɔrɛ ji̱ puɔl ni dee bi nɛn ni go̱o̱r ni caru. Kɛ mo̱o̱ caru jɛ guic ɛlɔ̱ŋ. Bɛ message jakä caru mo̱o̱ message jakä cɛ mɔ kä tiɛɛdu mi jɛ wä kä tiɛɛdu. Bi ciaŋ mi tɔ̱diɛn mi ci dee mi car dee ben kä ji̱ bɛ ben kä ji̱. Ca yɛr wala kan yɛr. Ca yɛr. Ɛ system duŋ demon. Duŋ problem. Be careful. Hallelujah. Niŋ rɔ ni kä Facebook. Mi jɛ ben. Awa, awa. Hallelujah. A jɛ la kama. Ko ca bi la rɔ cikɛ ni ben ko ci ji̱n ti thar Facebook ni. Amen. Bikɛ ben bari kɛ jɛ la kama. Ji̱n ŋäc ji̱ nyin wutin go̱o̱ri gua̱a̱. One. System of the Babylon. An tɛɛ la tur in tin lat kɛ tɛɛ ɛn in te kä Europe kɛ America la nyɛr kɔn thor kɛ ban. Ŋäcni kɔn ŋäcni gua̱a̱th tekɛ thi̱n. Bikɛ wun a bi guic kɛn te kɛn kɛ system duŋ Babylon. Ŋäc kɛn ɛ ɣöö cikɛ kuäär mɔ nhɔk kɛn ɛ kɛ lɔckiɛn. Thilɛ raan Jesus bi rɔ cuɛɛk puɔ̱ɔ̱r nhiam ma. La tɛɛkɛ kɛn te kä ŋa̱ni kä puɔ̱ɔ̱r kɔn thiɛŋ ɛ. Thurä ni kɔn. Mɛ ram mi kui̱c ni ciötdu lɛ biɛ kä wallpaper. Kui̱c ni puɔ̱ny ciötdɛ dɛ. Thurä dɛ mɛ jiääk ɛn cɛ rɔ thurä jɛ thilɛ bi̱i̱ jɔɔc ni puɔ̱nydɛ. Ɛn ni kɛ nhɔk kɔn Christian dɛ. Kɔn Christian ni tëëkɛ ti ɛlɛ ti tɔ̱ cakɛ lät kɛ kui̱dan. Kual dɛm ni kɔn kɛ kɛ ko̱ banɛ jiääk kɛ kɛ. Ɛ ji̱n ɛn kɛl mi la guic ni ciaŋ. No matter ɣöö ji̱n Christian. Mi la guic thur ni kɔn ciaŋ tekɛ porno. Wuni ti kɔn kɛn nyin kɔn, ha? Ala pornographer kɛ thok dɔŋ. Ala pornographer. Mi la guic kɛn ciaŋ. Car kɛ liw bɛ jiɛk. Ala ta̱a̱ tekɛ kɛ bi go̱r ɣöö da̱a̱ te ji̱. Ɛn. Bi kɛn message jakä car. Kɛ bi mi tɔ̱diɛn bi lɛli. Bi ɛ kɔn. Ɛ jɛn kɔn lɛr ɛn. But ɛ tɛ ɛ system of the world ɛ jɛn ku kɔn enjoy. I̱ kɔn i̱ jɛn ɛ nhɔk kɔn i̱ gɔaaɛ. Hallelujah. Aŋu thilɛ ji̱ kɛ ruɔ̱n thor kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn ba kɛ jakä thiäŋ ɛn media aŋu. Ci yɛn nɛy ti tɛ thur ni nɛy la thur kɛ kɔrɔ kɛ pal. Ca la kɛ jek i̱ tɛ. Ca kɛ mal jek. Ɛ ɣöö Babylon ci jiɛɛn ɛ cɛ rɔ rɛp go̱r kɛ ɣöö ba nɛy diaal jakä jiɛn. Ca thur ni jiɛn kɛn jakä jakä ŋuan. My friend, ikä ji̱ tekɛ puɔ̱ny. Hallelujah. Mukɛ tekɛ puɔ̱ny bi kɛn car bi kɛn ɛ yar. Ci nyimuɔɔr ci bi guic la nyimuɔɔr. Ci dämuɔɔr ci bi guic la dämuɔɔr. Ci car ci jiɛk. Ɛ kɔn duŋ Babylon. A love of the world. Kukɛ kɛn ŋuak tin te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. One, mi la liŋ Jesse, message diɛɛr latdɛ bɛ ji̱ kɛɛr. Tɔ̱tɔ̱ tɛɛk kɛ kɛ nhɔk kɔn ŋuɔ̱t kɔn Christian. Ɛ kɛ nhɔk kɔn ŋuɔ̱t. Mi la liŋ ni ruac Kuɔth ni ciaŋ tɛ ji̱ lar kɛl, mi la liŋ ni ruac Kuɔth ni ciaŋ tɛ ti bi dee rɔ gɛɛr liw. Ala mɛ liŋi gɛɛr ji̱, mɛ nɛɛni gɛɛr ji̱. Mi la liŋ ni ciaŋ nhɔk liɛŋ ni ciaŋ ɛ jɛn bi ti bi gɛɛr. Mi la liŋ ni liɛŋ nyin Kuɔth ni ciaŋ Kuoth bɛ cieŋ kɛl kɛ ji̱ ni ciaŋ. Kɛ ji̱n bi Kuoth liŋ ni ciaŋ ni. Bä kam. But mi la liŋ nyin gua̱n jiäk ni ciaŋ bi ca̱r gua̱n jiäk ni bɛ te kɛl ji̱ ni ciaŋ. Ci rɔ bi luɔ̱ŋ luäk. Cäŋ ci wee di̱t mi gua̱a̱ lät ci mi gua̱a̱ bi luɔ̱ŋ lät. Kɛ bi kɛn diaal pray. Rɛy cär la ŋa yɛ la̱t kɛl diet ci liŋ mi naan ŋa yɛ mi cäŋ ci wee gua̱a̱ nan la ŋuɔ̱t ɛ kuëë tëëdi. Lät music ni rɛy cär du. Ala diet liŋ mi naan cäŋ ci gɛp ŋuɔ̱t ɛ music dɛ tuth rɛy cär. Car ɛ jɛ la raan. Mi cɛ jiɛɛk ci raan jiɛɛk. A tuth ni muɔth i̱ Kuɔth rɛy telephone kɔn kɛ ciöt Jesus. Gɛr ni telephone kɔn mi kɔn Christian gɛr ni rɔ ŋui̱. Naŋ ni Kuoth ŋui̱. Jɔ̱ɔ̱c ni la ni di ji̱ ti̱ni ti pay cak. Ti la nɛ Kuɔth ti banɛ jaŋ ni ciöt Kuɔth kä ba ŋa̱c. Ji̱n Christian mi ci nhɔk Kuɔth rɛy tëkädu bi tiɛɛ nhɔk ni wal bikɛ bath bi ben ni ti ji̱ ti̱ni ti pay nhɔk. Okay, one. Min tëëkɛ ni ŋäc kɛ wut cɔalɛ sababu wärki. Ye ya. Ni wal. Di̱t ɛmɔ. Ŋäc kɔn ɛlɔ̱ŋ. Ŋäc dhɔl i̱ walɛ. Ye ya, liga ba. Ɛn ŋäc ji̱. Haleluya. Ɛn ni nhɔk kɔn liɛŋ ɛlɔ̱ŋ, ɛn nhɔk ɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ di̱t ɛmɔ. Video dɛ, mëë ka̱n ban kɛ ji̱. Ŋäc jɛ. Ban ŋäc ji̱ gua̱a̱th ti thɛp bä thi̱n dɛ. Ciɛ bä bi liŋ kɛ dɛ nyɔk i̱ ya. Kä den ɣöö Yesus Kritho Gita. Ku Kuoth nhɔk kɛ lɔcdu kɛɛliw. Haleluya. Haleluya. Amen. Aka mi ji̱n guiy young generation la ŋuɛ̈ni te tian te la dhɔl nyi tian te kä do̱ran te kɔn thi̱n te cikɛ jiäk. Ala tin tian te ni̱n te cikɛ jiäk. Ala music te dɔɔny kɛn kɛ te ci kɛn music te go̱r Kuoth. A thuɔ̱k wala ci thuɔ̱k? La nɛni gaat nyin tiɛn mi ca music ra tuany. Lɛ kɛn a thuk piny kɛn diaal ti tiɛn ni ni̱n. Ɛn ŋi̱i̱c ca wä rɛy tekädiɛn, ca wä rɛy riɛmdiɛn a dee yɛrɛ kɛ. Ɛŋu bikɛ pen wä bikɛ ni bikɛ ciaŋ lɛ lat ɛŋu bi pen wä. Kä ti liŋ kɛn ruac kɛn jiäk. Ruac jɛ lat kɛ tɔ̱ kɛn bi kɛn ŋɔl lat. Luek gur kä luek ram te yɛn kɛɛl. Mi ci nɛn ci cak jek kɛ cäŋ kɛn duecɛ. Ɛn go̱o̱r wä bɛ gua̱dɛ duecɛ. Ka a ŋäcɛ bä ci liɛŋ yɛn bäth. Kɛ ji̱n bɛ yam. Mɛ ti yɛ kulɛ duecɛ mɛ tekɛ ji̱ puɔ̱n ɛn. Haleluya. Haleluya. Ni ti tekɛ company ni ti ŋuan ni kɛn. Company ni ti ŋuan ni kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ŋuan ni company ni ti lɛt kɛ system of demon. Ɛn ni liŋɛ dɛ. Ŋuan ni ti lɛt kɛ system luŋ kuäär mɔth. Ni product ni tin ba no̱o̱ŋ tɛ. Kä kɔn ni di Christian ni. Ka̱n kiɛn bi kɔn guic jɛ lo̱k. Ala bi̱i̱ni ni ba lɛl tɛ. Mɛni ji̱n bi kok dee lo̱k kä thuk. Ɛ wee di. Ŋuan ni nɛy tin ca system mɔ ca accept bɛ lɛt kɛl ɛ kɛ. Kɔn a bi ji̱n yɛn ɣöö ba raan yɛn ba ram mɔ pal kɔ ba yɛn yɛl a bi yɛn yɛn. Kä raan mi go̱o̱r kɛ yɛn jɛ ba create ni mi bi wä yɛn. Mi ji̱n bi ji̱ bi̱i̱ni kɔn bɛ tɛ kɛ jɛn tham ɛ tɛ. Palɛ 2010 ni kɔn ni kɔn kɛ 2023 kɛ 2022 tɛ bi̱i̱ni bi raa tɛ kɛ tɛ bi̱i̱ni 2010 pɛl kɛn. Ka luɔcɛ dee pɛl kɛn. Kä gɔwni bi̱i̱ni kiɛn dɛ. Min ɛ loc gɔwni bi̱i̱ni kiɛn dɛ. Ɛn gɔwni nyin 2010. Kuɔtɛ nyin 2023 kä 20. Okay, 2020. Ɛn pay kɛl. Tin ba nuŋ raatɛ kä company tɛ kɛn kɔn ni nɛn bikɛ bɛn. But ti ji̱ bin kɛ 2022 tɛ jiɛk kɛ jiɛn. Go̱rkɛ yɛr ran. That's why kɔn i̱ la Christian i̱ bi kɔn i̱ ti careful. Banɛ ŋɔak banɛ kɛ guic mi lor kɛ kɔn kiɛ cɛ lor kɛ kɔn. Mi cɛ lor kɛ kɔn banɛ cuun mi lor kɛ kɔn. Kɔn ŋäni yɛn nyɛr especially män ɛlɔ̱ŋ. Amen. Especially män ɛlɔ̱ŋ. Ŋäci ala bi̱i̱ni män ɛ dee kɛn ji̱ rep kɛ jiɛɛr yɛn nɔŋ. Bi̱i̱ni män ɛ dee rep kɛ jiɛɛr yɛn. Bi̱i̱ni nɔm wa̱a̱ mi rep kɛ jiɛɛr yɛn, ŋäci mi rep kɛ jiɛɛr yɛn. Haleluya. Haleluya. Rep kɛ jiɛɛr yɛn kɛ go̱r kɛ ba ciaŋ lɛrɛ ba modify. Kɛ bi di̱t. Bä rɔ multiply kä cär nath. Ala ti lat kɛ tɛ bä kɛ ti nyoth ɣöö dee ciaŋ lɛr dee di̱t bi mɔ. Especially yɛn gua̱a̱r. Choose the right way. Mɛkɛ duɔ̱ɔ̱p in bi Kuoth lɔcdɛ tɛth kɛ raan kɛ jɛ. Kɛ mi yɛr yɛ, mi wi̱i̱ a yɛr Kuoth lɔc jiɛk jɛ. Yɛ liŋ dɛ mi wi̱i̱ a yɛr Kuoth bi lɔc jiɛk jɛ. Kumɛ bi lathɔ mi wa̱a̱ jɛ wä nɛn kä bɛ ŋäc a di̱i̱r. Ca na jiök ram mi bi dɛl kɛl kä dɛl ti puath rɛy di̱i̱r mɔ ba pa̱m gua̱r bɛl lat ŋuɛ̈dɛ. A yɔ rɛy ba̱a̱r. Ɛn ram mi tuɔk duɔ̱ɔ̱rɛ cu ram mi ci kui̱ a thɛp. Ca ɛn ram mi tuɔk duɔ̱ɔ̱rɛ ji̱n ci bɛc ɛ wä jek. Be a Christian. Mi ba guic kä bi guecdɛ cɛ na bi no̱ŋ i̱ mic mi lothiɛn kä ram mi bi nɛn. Amen. Mi ŋɔk rɔ kä bi yini bar bar pek ni ŋɔk rɔ. Amen. Cu bä guɔ. Liŋä guɔ. Haleluya. Cu bä guɔ. Guɔ mɛ ɛ secret. Kuoth cɛ cak la wä ɛ stack jabnɛ kä ciɛk. Cu bä guɔ kä guɔ. Tiɛ mi la yɛrɛ kä wut. Mi luɔk kɛ kɔr wä guic ji̱. Cäŋ bi ben ku ben gua̱a̱ bi kuɛn ni luɔk kɛ kɔr. Aleluya. Kä ni thok cäŋ bɛ jɛl kɛ ben law law thilɛ mi jɔc puɔ̱ny ni thilɛ. Ni di yar ji̱ kɛ bik dak. But the time ŋuan ti yuat ji̱ kɛ jɛ wä tin jäl kɛ ji̱ kuɛ kɛ ji̱ guɔl kɛ ji̱. Aleluya. System ci ciɛl wä thin dɛ. Ɛmɛ kapɛ mi ben gua̱a̱. Aleluya. Kɛn luaak Kuɔth tɛ ni puɔ̱ny luaak Kuɔth tɛ. Bi na thiek ni di tekɛ kɔrɔni. Cia liŋ. Puɔ̱ny luaak Kuɔth tɛ bi na nyuur kɛl, bi na nyuur kɛl kɛ ram thiek tekɛ kɔrɔni. Kɛ bi kulɛ jɔɔc kɔrɔth ku puɔ̱ny ni kɛl wä cɛ lili cɛ ku. Kɛ dee mi nyuɔl guamɛ kɛ dee yɛn kɔrɔth. Ŋuan dee yɛn kɛ kɔrɔth dee mi nɛn kɛ yɛn kɔrɔth. But dee mi nyuɔl kɛl ram kɛ kɔrɔth. Puɔ̱ny pal wä dee jiɛk in puɔ̱ny ras. Kɛ ci bi̱i̱ni jɛ ben gua kuɛlɛ di̱n jɛ kɛ waŋdu jɛ kɛ tu. Haleluya. Waŋ ala waŋ. Ɛ too much will be control. Puɔ̱ny waŋ rɔɔdɛ. Ji̱ la kɛl mi nɛn wut cɛ liɛ mi nɛn wut la cɛ ji̱ nɛn kɛ nhiam cɛ i̱ bɛl. Cɛ kɛl yɛ liɛ nyɔk mi te mi nɛn mi cɛ nhɔk. A wala ka yɛ gat di cɛ kɛl yɛ liɛ nyɔk. Cɛ kɛ yɛ bɛl wä te di. Bɛ wä liɛ tiɛ kɛ mi yɛ nɛn kɛ nhiam kuɛl go̱r wä bɛl liɛ. Mi kɛn rɔ control wut mi cɛ te di te. Ci naŋ di. Be careful. Kuay. Kɔn kuay. Wanɛ kɛ bini. Nyin Kuoth pal ni nyin Babilɔn. Ŋi̱i̱cnɛ kɛ gɔaa. Kɛ tëëkɛ ti gɔw but kɛ ti jiäk. Amen. Kɔn ci jɔc gɔaa. Aleluya. Ka kɛ ci jɔc kumɛ ji̱n Christian. Kumɛ. Rɛy luaak Kuɔth pal thi̱n ɔ pal Kuoth kɛ thuɔ̱k. Rɛy luaak Kuɔth pal thi̱n ɔ pal Kuoth kɛ thuɔ̱k. Nɔmɛ te rɛy luaak Kuɔth, rɛy luaak Kuɔth ci yɛ ruac Kuɔth thi̱n ruac kɛ pal yɛ kɛ thuɔ̱k wala ci pal kɛ thuɔ̱k. Jɛn ɔmɔ go̱r. Cualɛ ɣɔw jiäk mi nhɔk kɛn ŋuak ɛn te rɛy wa. Ɛ nhɔk Kuɔth a te rɛy duŋ. Ram mi te nhɔk Yecu rɛy tɛkɛdɛ, ram ci Yecu rɛy tɛkɛdɛ. Kɛ Jesus ɛ jɛn a nhɔk Kuɔth. Mi ci Yecu rɛy tɛkɛdu. Mi ci nhɔk Kuɔth rɛy tɛkɛdu ala Kuoth gɔɔy Kuɔth kɛɛliw ba nɛn kä ji̱. Ca bi nɛn kä ram dɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö Kuoth ɛ ram mi la ɛ ram gua̱n thukä ba nɛn kä ji̱. Amen. Kɛ ɣöö ji̱n ci ram mi ci Kuoth rɛy tɛkädɛ, Kuoth ɛ te nhial ɛ ba kulɛ nɛn kä ji̱. Gɔɔydɛ kɛɛliw, ciaŋ tɛkädɛ kɛɛliw, ciaŋ cuŋädɛ kɛɛliw, ba nɛn kä ji̱. Jɛn ɛ ku Yecu na jiök ɛ buaydun buay nhiam nath kɛ ɣöö bikɛ lätkun gɔw nhial kɛ bikɛ guur nhial kɛ lɛli. Bi kɛn a liak nyɔk ni ɣöö ba gɔɔy Kuɔth kɛnɛ cuŋ Kuɔth kɛ lät Kuɔth diaal ba kɛ nɛn kä ji̱ raan. Mi ŋuɔ̱t kɛ kan kɛ nɛn rɛy tɛkädu go̱o̱r ɣöö ba kɛ nɛn rɛy tɛkädu. Luɔth kɛ min kuɛth kɛ ni, luɔth kɛ min kuɛth kɛ ni gɔl Kuɔth. Ɛ rɛy wa, min kuɛth kɛ ni luɔk Kuɔth. Ɛ ɣöö ca Kuoth nɛn kä kɔn. Jɛ luɔth kɛ min kuɛth kɛ kɔn i̱. Dan Christian dan kä Nuɛr rɛy ca dhɔl. Ɛ wa thilɛ thuɔ̱k mi lɛt kɔn. Why? Ɛ ɣöö kɔn i̱ ti gua̱a̱mɛ kɛ kɛn kɔn i̱ ti gua̱a̱m i̱ ti. Walɛ jiöni kɔn da̱ŋ ni rɔ. Nɔŋ ni Kuoth kiɛ nɔŋ ni rɔ. Ɛ jɛn message ɛ thian, haleluya. Bä ɛ jɛn message go̱o̱r rɔ bä la̱t yiëë thiani ɛn ɣöö nhökdu a tekä Kuoth a ci tekä ɣɔw. Jɛn jɛn ɣöö bi ɣɔw nhɔk kɛn ɣöö bi Kuoth nhɔk kɛn harɔ. Kä kui̱c in jiäkni jɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ kui̱c in te ɣɔw thi̱n. Kui̱c in gua̱a̱ ɛlɔ̱ŋ ɛ kui̱c in te Kuoth nhial thi̱n. Ɛ liakdu kɛ Kuoth a wä tekɛ luɔth. Ɛ leth nhiam Kuɔth a tekɛ luɔth. Bɛ jɔɔc kin rɔ thɛr kɛ yɔk kɛ yur baaŋ. Bɛ jɔɔc bi tekɛ ri wän ba ka̱mɛ. Pal ni Kuoth kɛ liakni jɛ ɛ te kɔn kɛ luth. Bi Kuoth puɔ̱nyni bi kɔn reward. Ala raan ɛ ram bɛc bɛc la mi cɛ raan yɔl mi la waŋ ŋakä ca yɔl. Ni ŋi̱i̱ ram mi ca yɔl la riɛk ɛ tuɔɔk i̱. Ŋi̱i̱ wi̱c car cuŋ thi̱n mi ni ŋuan ben nɛnɛ kä ji̱ nɛy ti ni kɛn kä ji̱ cikɛ yɔl ji̱ lɔcdiɛn jiɛk ji̱. Ca ji̱ yɔl. Amen. Ci mi gɔaa ci dee lɛ di. Mi gɔaa ci dee man nɛn. Raan ɛ Kuoth. Mi ca inɛn ni i̱ di̱t nɛ kɛ la ci lɔcdiɛn jiɛk lɔŋ kɛ mi ci lat ɔ. My friend, ca ji̱ yɔl mi ci jɛn jiön Kuoth gɔaa di̱t lɔcdɛ kɔc kɛ kä cuɔ nyɔk. Ala liak Kuɔth dhanɛ tɛ mi ŋäc ji̱ mi gɔaa däk piny thin ca däk piny gɔaa. Kɔn diaal kɔn däk piny ci kɔn lɔ ni cieŋ ni kɔn diaal däk piny däk kɔn lɔ kä area ni. Ci kɔn kula ji̱ Babilɔn. No. Ji̱n Christian mi ci luaak Kuɔth däk piny kɛm ni Bible wër dhɔrun. Christian thuɔ̱k. Luaak Kuɔth mi ci däk piny cu ni tekɛ gat ruac ji̱ kɛ ŋuk mi na kɛ mi na ni pal ji̱ ni. Ram mi go̱o̱ri ji̱ wek guɔ̱th dhɔrun. Kɛ ci ji̱ ram mi dap kɛ wi̱c car dap ji̱ cäŋ. Mi go̱o̱ri ji̱ bɛ ca ji̱ mi go̱o̱ri wi̱c car ba ji̱ wä go̱o̱ri cäŋ. Haleluya. Tɛl yɛ Kuoth an mi dee piny dee kɔn däŋ lɔ kä piny kui̱c ɛmɛ kɛnɛ kui̱c ɛmɛ. A dee ni conference ni tɛ ci thok ni ba pɛl piny. Kä ni dee jɛr kɛ dee ma ci dee raar kɛ kɔn Christian piny. Mi ji̱n Christian, mi ji̱n luaak Kuɔth däk piny, carry your Bible wɛ dhɔrun. Ram mi go̱o̱ri ji̱ bɛ yi wä guɔ̱r cäŋ. Mi ji̱n kui̱c ɛmɛ ni yɔ̱ŋ kɔaŋ kuäär kɔn. Malakai, mi ram mi ci yɔ̱ŋ kɔaŋ ɛ dee kuäär ji̱ lɔk kɔn. Pärɛ kɔaŋ ɛ kuäär kɔn. A wee di kuäär kɔn kɛ jɛ. Wee ŋäc jɛ tɔ̱tɔ̱ cakɛ lät kɛ ni di Christian. Lɛ la kä mi kulɛ gaŋ ni yɔ̱ŋ kɔaŋ dee gak Kuɔth kul pek di. Mi gaŋ ni yɔ̱ŋ kɔaŋ ŋäc jɛ mi lät kɛ Christian. Kanɛ Kuɔth gak pal ni Kuoth kɛ gua̱dɛ. Haleluya. Mi kɛ kɔn kuay canɛ jɔc la kuay ti thuɔ̱k rɛy ŋäthä. Mi kɔn gɔw. Mission ni kɔn wä kɔn ruac na kɔn ruac kɔn ruac thi̱n conference ni kɔn canɛ kɛ mi riali kɛ bɛ. Canɛ conference ni kɔn mi lɛl a ti ti kɛ luth Kuɔth. Ŋäc ji̱ tɛ iyɔ conference mɛ iyɔ mi wa kɛ iyɔ ŋäc ji̱ mɛ ram miaŋ ni kɛ li̱w lɛ. Ni tɛ la gak conference ni tɛ la gak diɛn pal jɛ go̱o̱r kɛ pɛliɛn. Puɔ̱ny ka conference tɛ go̱o̱r kɛ pɛliɛn. Kuɛ tɛ mɛ ram yɛ thin tɛ math ni ku baylɛ iyɔ cɛ ŋa̱c ji̱ kɔn cop kɛ thaak wärä la gɛk kɔn conference nan. Bɛ ku jiɛn gua̱a̱ mi bɛ ben gua̱a̱. Nhɔk kɔn Kuoth kä nhɔk kɔn. Mi ti pal thok kɛ Baibol ji̱n nyal wä cäŋ. Mi ti pal thok kɛ Baibol ji̱n wun mi thil i̱ Baibol ni duɔ̱ɔ̱p buk bä wä cäŋ. Kɛ ɣöö ciɛ jɛn guth palɛ bi wä pal cäŋ.